Honó uggwá maincé zodi Allar waste, Allare razi goríbar niyote ekkán mosjid bani fare de óile, Allah pak Forwardegare Alome formadde, nizor maa duniyaittún furai giyói, huzuror maa duniyaittún furai giyé goi. Ar cóto bái Hozorot Moulana Usama sáheb hafizahullahu taala, tañr maa duniyaittún furai giyé goi, baf asé galeban, asé né? Honnúa eçé baf? Accá, baf asé. Maa hoódde íba hoto boro don. Zattú asé te ót no faiban, zattú nái te ót faiban de. Maa hoódde íba hoto boro don. Aziya añár cóto bái Hozorot Moulana Usama sáheb hafizahullahu taala, añí ekkán hotá fúni beci kúci óiyi. Añár báiye e bosór ulume hádis forer hoódde yá, yíanot beci kúci óiyi añí. Kiyá? Añárar Arkani fuain ziín asé, zetará foraleká goré, ulume hádis 99 percent e no foré. Sorboucco ekta foré, mufti bone de. Tobe ulume hádis honókiye no foré. Ulume hádis kiyólla foré de hoi faro né? Buhári forai fare fán, Muslim Córif basá sára forai fare fán, hádis honnúa zoif, honnúa durbol, honnúa mozbut sonod, honnúa sóhi, honnúa gaire sóhi, honnúa hasan, honnúa hasan ligoirihi, honnúa hasan lizatihi, iín buzíbolla ulume hádis fora foré de. Ze maincé, ze aleme ulume hádis foribó, íbaye hádisor moza buzíbo. Tóile uggwá Ruáingga fua ulume hádis foijjé hoilé, forer hoilé, ekka ekka kúcir hotá náki beci kúcir hotá? Aha. Aziya maa uwá táito kiyá? Báiyottúno hondilla kúci laité ín báiye zane, maattúno hondilla kúci laité yían maaye zane. Allah duniyaittún loi giyé goi. Tobe maar hotá, añárar Moulana Ali Johar sáheb hafizahullahu taala ar Moulana Usama sáheb hafizahullahu taala, tará hoi fare maat, maa hoódde íba hoto boro don, aziya buzá zaito de. Allar gúrar maze maa aite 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 añár fuaré keéngorí anadde saibólla. Aito né náki no aito? Ó maa adoror maa re maa, tui sára afon kiyé nái duniyait maa, tui sára afon kiyé nái duniyait. Ó maa adoror maa re maa, tui sára afon kiyé nái duniyait maa, tui sára afon kiyé nái duniyait. 10 mac 10 din hoctho gorí gorbot rakíli, 2.5 bosór hoctho gorí dut hábali. 10 mac 10 din hoctho gorí gorbot rakíli, 2.5 bosór hoctho gorí dut hábali. E hotá monot uçé de maa, tui sára afon kiyé nái duniyait maa, tui sára afon kiyé nái duniyait. Ó maa adoror maa re maa, tui sára afon kiyé nái duniyait maa, tui sára afon kiyé nái duniyait. Añárar Moulana Ali Johar sáheb huzuror maa duniyaittún furai giyé hoódde no yá? Moulana Usama sáhebor maa duniyaittún furai giyé hoódde no yá? Allahu Akbar. Uggwá hádisor mikká sailé, tará duní zonor maa kualot gíla ful fuçáiyore giyé de. Allah kobul gorouk, amin hoón. Allar nobi hádisor maze formadde, "إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله." Allar nobiye formadde, zettót maze bóle manúic ókkol duniyaittún entekal ói zai, انقطع عنه عمله, Allar nobiye formadde, ibattún bóle ibar amol ókkol bekkín bóle alok ói zagói. Amol bekkín ki ói zagói? Alok ói zagói. إلا من ثلاث. Allar nobiye formadde, kintu tinnán amol bóle alida no, juda no. Allar nobiye formadde, tinnán amol bóle manúic ókkol moronor baade yó tinnán jinis bóle jari táke. Allar nobiye foriskar bábe formadde, إلا من صدقة جارية. Honókiya zodi moribar age sodkaye jariya gorí giyé de óile, musolmanor jamaat ól, sodkaye jariya gorí giyé de óile manúic mara zonor baade bóle Allah pak Porwardegare alom sodkaye jariyar suwab bóle ibar koboror maze bar bar foóñsat táke. Musolmanor jamaat ól, mosjid ekkán bañdí di giyé goi. Mosjid yíanor maze manúic ókkole nomaz forat táke. Endilla mosjid yíanor maze ai aiyóre telawote Kuran ókkol gorat táke. Mosjid yíanor maze zikir azkar gorat táke. Endilla ekkán mosjid zodi honókiya bañdí di zai faijje de óile, moronor baade bóle koboror maze suwab zat táke. Sodkaye jariya, sodkaye ki bóle? Jariya. Musolmanor jamaat ól, e hotálla bóliyóre duniyait táka obostár maze zeddúr fare eddúr cesta goríyóre sodkaye jariya goríballa cesta goríban. Ze honó zagar maze, honó zagar maze endilla uggwá gorí diballa cesta goríban. Honó zagar maze ekkán mosjid bañdí diballa cesta goríban. Mosjidor maze uggwá gorí diballa cesta goríban. Mosjidor maze cemedor bosta diballa cesta goríban. Musolmanor jamaat ól, hás gorí sodkaye jariya ólor bútottún añí zeddúr risarc gorí failam, mosjidot di faille beci faida. Mosjidot di faille ki beci? Faida beci. Musolmanor jamaat ól, kiyólla hoi faro ni? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, من بنى لله مسجدا, honó uggwá maincé zodi Allar waste, Allare razi goríbar niyote ekkán mosjid bañdí fare de óile, Allah pak Porwardegare alome formadde, بنى الله له بيتا في الجنة. Allar nobiye formadde, manúic iballa bóli jonnotor maze ekkán gór bana zaibo, iballa ekkán gór bana zaibo jonnotor maze. Ze gór honódin fana no óibo, ze góror maze golonor baade honó dóronor tension nai, ze góror maze golonor baade honó dóronor cók cuba nai, cánti cántit táiba. Jonnotor gór dan goríbo tuñí zodi ekkán mosjid bani di faijjó de óile. Kiyá? Jonnot di faile, er tension asé né? No mate, kar tension asé né? بهشت آنجا که آزار نباشد، کسی را با کسی کاری نباشد. بهشت آنجا که آزار نباشد، کسی را با کسی کاری نباشد. Duniyair maze ekkán mosjid bani dile Allah jonnotot ekkán ki banibo bóle? Dibo de hone? Dibo de hone? Allah. Allah dibo hoiye de ere hono hotá lossor óibo né? No mate, óibo né? Kuranor maze esposto bábe asé. Allah formadde, "ومن أوفى بعهده من الله." Allattún bare wada falonkari, wadare furon goróinna hon asé? Subhanallah, Allah. Dibo né naki no dibo jonnot? dibo. Duniyait ekkán ki bañdí farile? Yián de uggúa mone mone sual. Yián de uggúa mone mone sual. Aññí ziín hoói ín ekká foriskar goríbolla cesta gorí. Zafsa no rakí hotá, cesta gorí diri. Onorá buzíban no buzíban, ín Allah toufik dile buzíban. Aññí cesta gorí di buzái dibálla. Ehón uggúa mone mone sual no aiyé onoráttun. Keén? Hoóde huzur thík asé. Jonnotor maze Allah gór ekkán bañdíbo hoódde yián buzí faillám. Kúb cánti lager, arzu yó lager, lalsi yó lager loibolla. Tobe ekkán hotá óilde, ó huzur, añáráttu mosjid bañdibar moto añáráttun thiañ foicá nái. Ekkán guñça mosjid bañdi dibolla bout thiañr dorkar asé. Kemfor ekkán mosjid bañdi lodda prai onor 2 óite 3 lak thiañ foijjonto hóros ói zagói. Añára 2000, 3000 thiañ udda mosjidot di no farir. Mone kúb hoór, arzu kúb lager, tobe ekkán mosjid añára bañdíto no farir. Keén goille faijjum de? Endilla sual goijjum de yián Allah pak Forwardegar alome zane né náki no zane? Zane. Allah taala Allar nobir maiddome Allah elka gorí di aró uggúa hádis ki goijjé, dahái diyé. Keén hoiyé? Allar nobiye formar, "من بنى لله مسجدا", honó uggúa maincé zodi Allalla bóliyoré ekkán mosjid bañdé de óile Allare razi goríbolla bóliyoré, hottór hoi faróne, "كمفحص قطاة", Allar nobiye formadde, ó kuaijja fukor baha asé de ettór bañdile bóle Allah ekkán gór bañdibo. "بنى الله له بيتا في الجنة كمفحص قطاة", hottór, kotat, kotat hoóde uggúa faigoró hoó, íbare añárar bácar maze ki hoó ya? Hanhaça faik, hanhaça faik sino na? No mate ya? Hanhaça faik no sino? Bormar hotá forai giyói. Há? Bekkún Ruáingga, Ruáingga no falla. Hanhaça faik monot forer né? Dui faikka, dui faikka engori engori uiththó diya. Hanhaça faikor baha gasór hoddúr agat? Gasór hoddúr agat? Macállah, buzór de, uno no mati táikke de na. Gasór hoddúr agat, beci agat en hoitó saá de ya. Noi, hanhaça faike baha bañdé hoçé? Haindat. Hoçé? Hanhaça faike zettór baha bañdé, ettór forimane zodi honókiya mosjidor maze hóros goijjé de óile, mosjidolla ettór forimane zodi hóros goijjé de óile, Allar nobiye formadde, "بنى الله له بيتا في الجنة", íballa bóliyoré ekkán mosjid, ekkán gór jonnotor maze Allah toiyar goríbo. Subhanallah. Ei hísabe mosjidor maze sanda goríbar somot maze fañssán it dile hamot aibo né náki no aibo? Uggúa sementor bosta dile hamot aibo né náki no aibo? Mosjidor maze honókiya zodi endilla, onor mosjidor maze uggúa gunar ban dile hazot aibo né náki no aibo? Allah añára bekkúnore buzí buzí amol gorí faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoó amin. Tóile manúic mori zaigói baade yó jari táke de, ér bútottún ek nombor ki hoilam? Sodkaye jariya. Ek nombor ki hoilam? Sodkaye jariya. Etolla Allar nobiye formadde, honó uggúa manúic mori zargói de óile, amolor rosi bekkín bóle haçi zagói, amol ar honó doronor baki no táke. Tinnán amol sob somoi jari táke bóle, kiyamot foijjonto jari táibo, inor suwab fat táibo. Ek nombor maze sodkaye jariya. Sodkaye jariya, zeén niki mosjidor maze gora zai, endilla one hefzohanar maze yó gori fariban, endilla madrasar maze yó gori fariban. Zeén niki honó uggúa hefzohanar fuare uggúa Kuran Corif loi dila, Kuran ibá zodi hefzohanar fua ibáye forat táke óile, zetodin foijjonto forat táibo, etodin foijjonto tuáñr koboror maze suwab foóñsat táibo. Hefzohana ekkán bañdi dila, tuñí zodi mori giyó goi de óile hefzohana yián zetodin foijjonto baki táibo, etodin foijjonto tuáñr hefzohanar suwab tuáñr koborot zat táibo. Ei hísabe hefzohana bañdi dile hamot aibo, hefzohana bañdi dile ki aibo? Hazot aibo. Musolmanor jamaat ol, sodkaye jariya za faro ta goriba, hás gori ore sodkaye jariyar bútore mosjidor hamor maze hóros goribálla cesta goriba. Allah pak Porwardegare alom añárare moribar age endilla sodkaye jariya gori faribálla toufik enayot formok. Fariban né incállah? Tóile manúic mori zaile ói tinnán jinis baki táke de, ére bútottún ek nombor ki hoilam? Mató na, ki hoilam? Sodkaye jariya. Sodka gorile laf ne gunári? Há, ze morar somporke hotá hoiddé, morile keén keén gora foribó de ín hoiddé. Mori baade lafot tákibo de, mori baade hazot laibo de jinis ín dahái diya foredde añáttun. Ene añí ayat ar dilam, ikká foijjílam. Tar baade iín hoitó huzur ekkán gorí icára goijjé wa, iín hoitó saidde añí. Mori baade hazot aibo de wa, jinis ín dahái diya foredde. Sodka goille laf ne gunari? Mato na? Laf ne gunari? Allar nobiye formadde, sodkar dara bola musibot dur ói zagói, bole subhanallah hon. Sodkar dara ki dur ói zagói? Bola musibot dur ói zagói. Thénghalir maidde uggwá manúic asé. Añár madrasa óilde Thénghali. Thénghalit uggwá manúic asé. Eto bebsa gore, eto maincóttun gunari fore, manúic íbattun honodin gunari no fore, bebsar maidde barbar borkot táke. Subhanallah hon. Fua íba uggwá hoccá fua. Dóro na, íbar moto uggwá fua yar ranga goríyore. Fua íba bebsa gore de duanor maidde arang táibo hom fokke 25 lokko tiañr. Ho lokko tiañr? 25 lokko tiañr arang. Kormosari fuain, eén cúndor gorí duan besé de, honódin fua íbattún nam mukandar nái, honódin honó zagar maidde ogothon goitté de nái bóle. Añí risarc gorí sailam de, fua íbar giyan maidde eto beci borkot keno? Fua íbar ekkán añí hásiyot tuwai failam de, ze honó uggwá alem zodi endilla onor sada goittó giyé, honó uggwá bíkkuk fúzito giyé, magoinda magito giyé, honó uggwá foróinna fuaye hát baraiyé, honódin fua íbaye, duainna íbaye firaiyé de en no táibo, hoó de subhanallah. Sodka goijjé de musibotottún Allah basar né náki no basar? Basar né náki no basar? Ekkán. Dui nomboror maidde sodka goríle bóle Allah hayator maidde borkot de. Hayatot ki de bóle? Borkot de. Musolmanor jamaat ol, sodka goródde óile hayator maidde borkot fa zai. Añí onoráre uggwá mesal dile buzi fariban. Hozorote Daud aláihis salatu wassalam hoódde íba boro nobi né náki cóño nobi hon sai? Daud aláihis salam boro nobi né cóño nobi? Daud aláihis salatu wassalamor uore nazil óiye de íba ki kitab? No mate? Zobur hodún, Injil hoitó saádde ya. Injil íba uzu ói giyé de. Injil hoitó saádde hodún, Injil har uore nazil óiye? Oto macállah, eçé guna na beci ki amikká asé de ya. Injil har uore? Injil kitab íba Isa aláihis salatu wassalam. Tourat har uore? Kuran har uore ar hoó foribo né? Iyene nai. Urra bóle de hoiddiya. Hé, Kuran tóile Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamor uore nazil óiye. Hozorote Daud aláihis salatu wassalam Azrail aláihis salatu wassalam loi dahá gorí faitto bóle, subhanallah. Hozorote Azrail aláihis salatu wassalam loi ki goitto? Dahá goitto. Fottek din bóle endilla nizor ummot ókkolor loiyóre endilla boyan soyan goré de ya, etto bóle dhákottún maincór cókol dóriyóre Azrail aláihis salatu wassalam dhákottún aái boi táito, subhanallah. Azrail aláihis salatu wassalam hoódde íba manúic né feresta? Manúic? Honó uggwá manúic hoi fán laiggé? Manúic né feresta? Feresta. Feresta ziba asé, íba wa onor zeén mone hoó eén óit fare. Keén óit fare? يتشكل بأشكال مختلفة. Feresta hoódde íba bóle zeén mone hoó eén óit fare, nizor cókol bodolit fare. لا يأكلون ولا يشربون. Feresta hoódde úne no há, no fiye. Musolmanor jamaat ol, Hozorote Azrail aláihis salatu wassalam bóle Hozorote Daud aláihis salatu wassalamor dhákottún aiyóre boi táikke de cómot maze bóle boyan gorédde cómot maze, zettót maze bóle boyan céc ói giyé goi, etukkúnot maze Hozorote Azrail aláihis salatu wassalam hoódde, ó Daud aláihis salatu wassalam, onor muúntu ze uggwá noujuwan fua dahá zar, íba wa kessúkkun baade duniyaittún entekal ói zaiboi. Duniyaittún ki ói zaiboi? Entekal ói zaiboi. Sodka goríle onor umoror maze borkot de yián dahái diya. Sodka goríle umoror maze borkot de, hayator maze borkot de yián dahái de, saiyon gongori. Gongori mone raikkón. Tofsire Baidowi hoiyóre uggwá Kuranor tofsiror kitab asé, Kuranor tofsir asé. Íbar maze Allama Fakhruddin Razi rahmatullahi alaihi gótna yián ainní. Keén? Hózorote Azrail alaihissalatu wassalam dhakottún boiça, Dawud alaihissalatu wassalam eilla muúntun loiyóre boyan gorédde eçé, juan fua uggwáre ki icára goríyore, Azrail alaihissalatu wassalame hoódde, hoóde ibá kessúkkun fore ki zaibou? Mara zaibou. Kessúkkun fore mara zaibou. Eén hoiyadde Hózorote Dawud alaihissalatu wassalam bóle bicí sinta gorér mare. Nojuwan fua mori zaibou de niki tóile, yá Allar hókum óile mori zaibou de tóile. Eén hoiyóre manúic bekkún uçíyore giyé goi. Tarfor din zettót maze óiye bóle, etukkúnot maze bóle manúic ókkol abar boyan fúnibolla bóliyore ailó. Dawud alaihissalatu wassalam bóle abar boyan cúru gorí dilo. Etukkúnot maze Hózorote Azrail alaihissalatu wassalam ó dhakottún boilo. Etukkúnot maze bóle ó noujuwan zibá gotó háilla mara zaibou bóli hoilo. Noujuwan fua ibá bóle abar muúntun aiyóre boi táikke. Subhanallah hoó na bái. Gotó háilla mori zaibou hoiyé de kessúkkun bade, gónta 2 góntar bútore siriyal aiccé ibár mori zaibou hoiyé de hone? Azrail alaihissalatu wassalame. Ehón saádde gotó háilla 2 gónta bade no, ek din ek rait bade ódode abar mojlisot aiccé. Sual gorá foribó né náki no foribó? Hózorote Dawud alaihissalatu wassalam bóle Azrail alaihissalatu wassalamore hoódde, "Ó Azrail bái, gótna yián to buzí no faillám. Keén óiye de? Ibá to kessúkkun fore mara zaibou bóli hoilán. Ehón to mara no zade dekír, ki obosta kessú no buzílam." Eén zettót hoiyé, Hózorote Azrail alaihissalatu wassalame hoódde bóle, hoóde tuñí ze sual goijjó, e sual añí Allar dorbarot goijjí. Subhanallah hoó na bái. Azrail alaihissalatu wassalame zettót maze bóle listí mutabek noujuwan fua ibáre ruh kobos goríbolla bóli sar, ruh goríbolla bóli sar, etukkúnot Allah dhak mari hoódde bóle, "Ó Azrail, tui fua ibár ruh no horis, fua ibáre tui no maris, fua ibáre aró 60 bosór háyat barai de." Subhanallah. Ho bosór háyat? 60 bosór háyat. Azrail alaihissalatu wassalame fusár gorédde, "Kiyólla 60 bosór háyat barai ditam?" Allah hoódde bóle, "Ó Azrail, ó gotó háilla Dawud alaihissalatu wassalamor mojlisottún neeliyóre, onor neeli zaibar cómot maze duaror maze uggwá magoinna, Banglat hoilé bíkkuk, hát thainne, hát thainne de cómot maze fua ibár ze hom maze át golai di, zaá accíl taá eéngorí kuñsai loiyóre, bíkkuk ibáre, magoinna ibáre di félailde, éçe hothíya asé de fua ibá nize no zane. Tobe íte no zanilé yó Allah hoódde añí zanim né náki no zanim? Ki Allah fiñórar fet koráni buzé né náki no buzé? Allah lutuli fukor matá horáni to buzé né náki no buzé? Eto bekkín buzé de tolla, Allah hoódde íte hoi no faillé yó añí nize zani de, ítare ze hom maze sóthiya accíl, hothíya. Sóthiya, hothíya accíl, sóthiya. Allar dorbaror maze honókkan jinis dile, hom fokké bodola hotó fa? Wal hasanatu bi ashri amsaliha. Ze honókkan ham goríba, bála ham goríba, Allar fokkóttun bodola ebbe hom fokké 10 faiba. Ebbe hom fokké ki faiba? 10 faiba. Etolla Allah hoódde añí ebbe hom dile hotó di? 10 di. Ei hísabe thiañr bodola 10 bosór gorí gorí baraile ho bosór ówa fore? 60 bosór ówa fore. Allah hoódde, "Ó Azrail, ek thiañr bodola 10 bosór dóri barai dilam, onor só doce 60, 60 bosór háyat juan ibáre barai dógoi." Subhanallah hoó na bái. Sodkar maiddome háyat baijjé né náki no bare? No mato bái, háyat baijjé né náki no bare? Etolla Allah formadde, Allar nobiye formadde, sodka goró, musibot dur óibo, sodka goró, háyator maze borkot óibo. Subhanallah hoó na bái. Ei hísabe sodka hairot goríle laf né náki gunári? No mato bái, laf né náki gunári? Ehón talibe elóm ókkolore sodka hairot goitté hoilé, talibe elóm ókkol madrasar fuain sáin dóre, onor ki goitté ailé, sanda goitté ailé, sodka hairot goitté hoilé, nam muk andár goré né náki no goré? No mato bái. Goré né náki no goré? Aha, nam muk andár gorédde, nam muk andár no goijjó. Fuain sáin dóre, sodka hísabe hábaiban, fuain sáin dóre, cúndor gorí ere eklasor sáte zagir rakíban, sanda goitté óile sanda diban, diyó de óile tuáñr laf óibo de, diyó de óile ki óibo de? Tuáñr laf óibo de. Ó bái ain, ehón tolla bóli ere, ki no goríban, nam muk andár no goríban, sanda goróinna aile motor mok bagi aiyére no hoiban. Kiyá? Tuáñttún dite mone hoilé diban, dite mone no hoilé ki hoiban? Qawlun ma'rufun khayrun min sadaqatin yatba'uha adha. One diyóre gail donottún bare, diyóre Tecoronottún bare keén gorónnan beci bála, cúndor cúndor hotá hoiba. Ó bái, góror maze tiañ foicá ye no kular, e hotálla bóli toré di no farir, añárálla ekká dua goijjó, tuáñrálla añára dua goijjóm. Eén hoiyóre bidai diban, nogót geçaiban, Mog bagi gólor gái, goi ókkol gólor gái, onor magoinna gólor gái, dua hórat do bóli, amol ókkolor ya din sanda no hottó. Hórat hoó de, dua hórat no bóle ya, hórat bóle. Dehó né ki obosta? Gom óiye hórat hoiyé de, hórat no iba, iba háirat, iba kirat? Iba háirat ottu hórat banai félaiye de. Háirat mani bálai ókkol, háirat mani ki? Bálai ókkol. To bálai dite hoiyé de gom óiye de, hórat iba kintu onor kiyór maze, añárar bácar maze beizzot cóbdo óileyo, ibar mani óilde bálai, ibar mani óilde ki? Bálai dite hoó de gom óiye, kúb gom hók, aró hók. Etolla ki hoitó sailam de, añára ek nombor amol, moronor bade jari tákibo de ki amol hoilam? Mató na, ki táibo? Sodkaye jariya. Allah pak Porwardegar alamor nobiye formadde, etolla, إلا من صدقة جارية, sodkaye jariya ki táibo bóle? Baki tákibo. Sodkaye jariyar amol, sodkaye jariyar suwab kobor foijjonto foóñsat táibo. Allah añára bekkúnore moribar age endilla sodkaye jariya goríyore, onor sodkaye jariya inor suwab mori bade yó hásil gorí faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoi amin. Ya ek nombor giyé de no? Hoán jinis baki táibo hoilam? Tinnán. Ya dui nombor. Dui nombor or maze Allar nobiye formadde, أو ولد صالح يدعو له. Aijja yián hóbor diya. Allar nobiye formadde moronor bade hono uggwá endilla nekkar fua rakí zai faijjó de óile, ze nekkar fuaye nizor maa mara giyé de óile maalla dua gorí, ze nekkar fuaye nizor baf mara giyé de óile nizor bafolla bóli dua gorí. Musolmanor jamaat ól, cúdu fua eri giyé en no hoi, bolke keén hoiyé, أو ولد صالح, en uggwá nekkar fua eri giyé de óile, cúdu fua né naki nekkar fua hoiyé hon zai? Cúdu fua né naki nekkar fua? أو ولد صالح, en uggwá nekkar fua, يدعو له, zalla bóliyore, zibáye nizor maa bafolla bóliyore dua gorí, maa mara zaile maalla dua gorí, baf mara giyé de óile bafolla dua goré. Ze hono thaimor maze namazor bade ebbe no fare de óile ekbar óre Allar hañsé dua gorí, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Musolmanor jamaat ól, monot raiban, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Amol yián beci beci goríballa cesta goríban. Ei dua ziba goittó goríbar maze hiyal gorí sai fariba. Musolmanor jamaat ól, Allah ki cúndoijja dua dahái diyé sóna. رب ارحمهما. Ó Allah, maa baf duni zonore tuñí rahám goró. Maa baf duni zonore ki goró? Rahám goró. Maa baf duni zonore rahám goittó hoiyé de ére. Musolmanor jamaat ól, ارحمهما hoiyé de. في الدنيا yó no hoi, وفي الآخرة en no hoi. Arobi biyakoron buzibálla cesta goríban, inde boicó na. Siyarate. Arobi biyakoron buzón, añí onorare ekkán hotá buzai, yián tuke siyan hotá buzai. Dua íba goitté moza lage fán. Etolla yián tuke siyan hotá buzai di. Gom gorí ekká diyan don saiya. Keén hoitó hoiyé de, íba hattú hattú no aiyé sai hattú lo. رب ارحمهما hattú no aiyé, ítara hattú lo. Bekkún to aiyé tóile, sai ar muk muk, onottú no aiyé. Aiyé de un no, no aiyé de un tulte hoidde aiyé. Sai tóile ar muke muke ekbar hon bekkún maa bafor niyote. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Eklasor niyote hoiyon na? Gil goi. Ebar aiyon. رب ارحمهما maze ekkán siyan hotá buzón. Maa baf hoóde mori zaile hoibo de falla, no moille no hoibo falla, no. Allah hoóde, قل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ó nobi, tuñí hoó, keén hoó? رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Tuáñr maa baf duniyait táile yó, akératot mori giyé de óile yó, dunú obostár maze maa bafolla, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. En hoiba, siyan hotá ki hoiyum hoilam de, Allattún dua goródde, onor íbar maze añára ekkána gorí nozor gorí sai, Allare hoódde, رب, أي میرے رب, ó añáre faloinna, ارحمهما, tará duni zonore rahám goró, tará duni zonore rahám goró. Duniyait hoiyé na? No mate, duniyait hoiyé na? Duniyait hoiyé na? No, akératot hoiyé na? No hoó. Ekkán kaida asé Arobir maze, المطلق يجري على إطلاقه. Mutlok hoódde íba nizor etlakor uore jari ói, no buzí. Mutlok hoódde íba nizor etlakor uore ki ói? Jari ói. Onoráttu kothin mikká óiye hotá. Mutlok nizor etlakor uore jari ói mani fen no dito ói na, añáttu thánda lagi zargói de. Mutlok hoódde íba nizor etlakor uore jari ói, Arobi biyakoron no buzíban, mesal dile buzíban. Mesal sóo na. Kintu zodi baáttun honó uggwá department aiyóre hoódde óile, keén hoiye? Hoódde éçe bútottun uggwá manúic ai. Éçe bútottun uggwá ki ai? Manúic ai. Eén hoódde óile, manúic zodi añár mamuré di feçáidde óile, department íba guccá ói faribó na? No mate ká? No faribó. Ki íba ki hoiyé dé? Uggwá manúic di feçá hoiyé dé. Manúic íba hala uwa, manúic íba ranga uwa, manúic íba leça uwa, manúic íba boli uwa, manúic íba baiththá uwa, manúic íba lamba uwa, honókkan dóri hoiyé na? Cúdu ki hoiyé? Manúic dito hoiyé. Manúic íba añí uggwá di feçáilam, mamuré di feçáilam. Hoódde íba ká diyós? Te añí enno hoiyóm, one manúic dito hoiyé dé, añí di feçái diba goru né? Hoiyóm na naki no hoiyóm? Kiyá manúic hoiyé dé? Zettót maze manúic hoiyé, honó dóronor sifot boyan no goré, mutlok raikké, etolla fottek zon manúic íbar ki asé? Ehtemal asé. Ér bútottun ze honó uggwá zaibar option tákibo, ze honó uggwá zaibar ektiyar tákibo. Allaye hoódde, رب ارحمهما, ó amare Rob, ó Allah, رب ارحمهما, ó Allah, añár maa baf duni zonor ekká rahám gor. Éçe duniyaiyo no hoó, ahéroto no hoó. Ei hísafe Allaré keén hoiyé banaiyé? Ó Allah, tui añár maa baforé duniyait táka obostát rahám gor, ahérotor maze rahám gor. Allah, duniyait táka obostár maze rahám goríyore namaz foribar mouka de, ruza rakíbar mouka de, bála bála ham goríbar mouka de, telawote Kuran goríbar mouka de, gali gurucottún basai raké. Ó Allah, hayator maze borkot de, rizikor maze borkot de, bekkín aigiyé goi. Ahérotor maze moronor baade, ai Allah, koboror maze koboror azabottún hefazot rakíbi. Allah, sualor juab dibálla bebosta gorí dibi. Allah, fulseratore bijolir moton far gorai dibi. Ín bekkín ér bútore asé, رب ارحمهما maze. Asé na naki nai? Asé, éçe ekkán dujja nai. المطلق يجري على إطلاقه. Zeçe zeçe Allah añár maa bafolla somosya daçaibo, zeçe zeçe osubida óibo, éçe éçe rahám goribi. Subhanallah hoó na bái. Keén dua cíkai diyé dehón na. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Hondilla gorí rahám goribi de? كما ربياني، كما ربياني. Ó Allah, zeén gorí tará duni zone forwaric goijjé, صغيرا, añáráre cóñço obostát eén gorí rahám goribi. Allah, añára fecáb gorí dile duwai abar kulot loiyé, faihána gorí dile duwai abar kulot loiyé. Allah, añára hañdile hañdani ót fai dud hábaiyé. Allah, tui yó ítarare endilla rahám goribi de, hondilla rahám, zendilla añáráre rahám goijjíl, endilla tui yó rahám gori añár maa bafore duniyait táka obostát háyate toiba dan goribi, moronor baade Jannatul Firdausor ala makam dan goribi. Ín bekkín رب ارحمهما كما ربياني صغيرا bútore asé. Subhanallah. Aziyattún ete رب ارحمهما كما ربياني صغيرا hoite kúci laibo na naki ocánti laibo? Hoi fariban na incállah? Incállah, fottek namaz, fañs ottó namazor baade fañs bar óile hom az hom nizor maa bafor niyote duniyait táileyó morileyó zikká óibo, homor maze no, ek namazor maze ekbar óile رب ارحمهما كما ربياني صغيرا hoibálla hon hon bái toiyar asé incállah? Allah añára bekkúnore kobul gorouk, amin hon. Ar uggwá dua dehái di, maa baf mori giyé de tará, otóba duniyait zetará asé, tarálla bóliyore Allah arekkán jinis dehái diyé, homot namazor maze no failleyó, dine ekbar óile goríbálla hon hon bái toiyar asé incállah? Allah kobul gorouk, amin hon. Tóile íba ki? Íba óilde íba ekká kothin mikká, kothin mani eto beci kothin do no, abar saiyó. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Allah formadde, añáráre cíkai dedde, tuáñra hoiba, رب اغفر لي, ó Allah, tui añáre kóma gorí de, maf gorí de, ولوالدي, ar añár maa baf duni zonore maf gorí de, وللمؤمنين, ar zedún mumin ókkol asé, يوم يقوم الحساب, zedin hísab kitab kaiyem óibo, Allah, tui hísab loito saile, hísab dibar moto añárattún pawar nai. Kiyá hádis corifor maze asé, uzure buzibo, من حوسب عذب, zattún hísab lowa zaibo, íte azabot mustahek óibo. Allar muúntun hísab dibar moto honó kiyar capacity nai, thík né bethík? Allar muúntun hísab dibálla honíkkattún pawar nai. nái, Allah hísab loiyó mani bazi zaiba goi. Allar fokkóttun zodi añárattun háitto mone saádde óile, bela hísab jonnotot zon bade honó cúzuk nái, thík na? Ei hísabe Allaré hoi fariyum né? Añár muge muge hoón sai, رب اغفر لي، رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Yá keén hoiyí de? Yá amol hoán eri zaile hoilam? Amar to tinnán. Ek nombor sodkaye jariya hoi félaiyi, dui nombor or maze ولد صالح. Allar nobiye formadde, أو ولد صالح يدعو له. Otóba eén uggwá fua eri giyé de óile, eén uggwá nekkar fua eri giyé de óile, Allar nobiye formadde ze fua uwáye nizor maa bafolla dua gorát táke. Musolmanor jamaat ól, gom gorí buzibálla cesta goríban. Aziya añárar hafez Moulana Usama sáheb, ziba Moulana sáb hoiyóre ailó, ulume hadis fori aiyér, yar baade Moulana Zubair sáheb hafizahullahu taala, iba yó zettót maze alem óilo, fottek zon duní zone onor halal sine, haram sine, e duní zone zodi cúndor gorí amolor niyote elóm foijjé de óile, uggwá alem ba amol óiye de óile, nizor maa ziba duniyaittún furai giyé goi, e maar uddicce tará duní zone zodi dua gorédde óile, maar koboror maze cánti óibo né náki ocánti óibo? Fán lager hoón sai? Cánti óibo né ocánti óibo? Ó báiyain, ene ladde, fuain cáin fonnát dile hondilla laf de, fuaindóre Arobi elóm foraile hondilla laf de, yián onora buzí faribán, hoddúrottún buzí faribán. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, hadis corifor maze asé, يقال لصاحب القرآن, Kuran wala, hafeze Kuran, Kuran mozid amol goróinnare hoó zaibo, اقرأ, tuñí forát táko, وارتق, ar uçát táko, ورتل, tortilor sáte forát táko, كما كنت ترتل في الدنيا, zeén niki duniyait táite onor ki hoó de, tortilor sáte foittá, hafeze Kuran ókkol, onor zetará tortilor sáte foittá, forát táko, eén hoilé Allattún hafeze Kuran íbaye sual goríbo, Allah, tui to forát táite hoiyós, ar uçát táite hoiyós, duniyait foijjílam de eén gorí forát táite hoiyós, Allah, uçíyore hoçé zaitam, eén zettót maze hoibo, Allah pak Forwardegar alomor nobiye juab dedde, hoó de, فإن منزلك عند آخر آية تقرأها, kiyólla tuáñr zaga óilde, zeddúrot zaiyóre tuáñr ayat fora céc óibo, eddúrot tuáñr hestán. Subhanallah. Ek ayat foribo, ek tala uçíbo, ek ayat foribo, ek tala uçíbo. Eén, eén gorí gorí zeddúr fori fare eddúr uçíbo. Eddúr zettót maze uçíbo, uçí baade Allaré hoibo de, Allah, añí jonnot iánot no tákiyum, jonnot iánot no tákiyum. Allah íbare honodin jahannamot dibo né? No mate. Hafeze Kuran íbare honodin jahannamot dibo Allah? Dibo né? No dibo. Íbaye hoibo de, Allah, toi añáre jonnotot diyó thík asé, añí jonnotot táitam no. Hoó de kiyá? Hoó de añáre ze zagit zaiyé, onor át foóñsai, rot foóñsai hábaiyóre añáre alem banaiyé, hafez banaiyé, íba jahannamot zaibo. Fottek din asórot maze barandi hábaille zaginni, íba jahannamot zaibo. Zibáye át foóñsai, rot foóñsai, kurta silai dil, thiañ foicá dil, fokot koros dil, e baf jahannamot zaibo, e maa jahannamot zaibo, e dada jahannamot zaibo, e dadi jahannamot zaibo, e nana jahannamot zaibo, e nani jahannamot zaibo, e ustad jahannamot zaibo, e ustadni jahannamot zaibo, añí jonnotot zaitam, solbe na. Hone hoibo de? Hafeze Kuran íbaye hoibo. Arek hadisor maze iánor juab aiccé, من قرأ القرآن فاستظهره فأحل حلاله وحرم حرامه أدخله الله الجنة وشفعه في عشرة من أهل بيته كلهم قد وجبت لهم النار. Allar nobiye formadde, honó uggwá maincé zodi Kuranore foijjé de óile, Kuran mutabek amol goijjé de óile, Kuranore hefzo gorí raikké de óile, Allar nobiye formadde, manúic íbare bóle, أدخله الله الجنة, íbare jonnotor maze dhukai dibo, sáte sáte jonnotot dhuki baade Allah hoibo de, وشفعه في عشرة من أهل بيته, tar ahale bait zetará asé, tar foribaror bútore 10 manúic, كلهم قد وجبت لهم النار, 10 manúic jahannam wajib ói giyé de, endilla 10 maincólla cufarisor pawar dan gora zaibo. Subhanallah. Ene jonnoti tani nibo de naki jahannam wajib ói giyé de endilla? Mato na? Jahannam wajib ói giyé de endilla. Zar harone fua íbaye nizor maáre thani loibo, nizor bafore thani loibo. Muháddisine keram ókkole formadde 10 zon ún honnún? Ek nombor or maze nizor maa, dui nombor or maze nizor baf, tin nombor or maze nizor dada, sair nombor ot nizor dadi, fañs nombor or maze nizor nani, só nombor or maze nizor nana, sát nombor or maze onor nizor óur, ancto nombor or maze nizor óuri, bazi ke hoódde, ar bazi ke hoódde sát nombor or maze nizor ustad, ancto nombor or maze nizor ustadni, no nombor or maze nizor zagijja, 10 nombor or maze nizor zaginni. Hozon óiye? Nomate hozon óiye? 10 zon óiye. Ei hísabe aziyar uzur tara Moulana Ali Johar sáheb, Zubair na Ali Johar? Ali Johar sáheb uzur adde Moulana Usama sáheb, tara duni zonore duniyair maze maye alem banaiyóre eri gilo de, itara zodi kiyamotor maçot jonnotot zargói de óile, maa baf zodi jahannamot zargói de óile, maa bafore eri zaibo naki maa baf sóho zaibo? Bála ham óiye né háraf ham óiye? Bála ham óiye né háraf ham óiye? Endilla fuain sáindore elóm foraibólla, háfez banaibólla, alem banaibólla, hon hon bái razi asó, incállah? Allah añára beggúnore kobul gorouk, amin hon. Hoddúr laf hoi faro na? Hoddúr laf hoi faro na? Añí onoráre ekkán gótna hoi. Gótna mani yián abar, gótna mani kissá hoir buli tháriba saiyum. Hózorote Musa aláihis salatu wassalam halloi hotá hoi faitto? Dhoóñr gorí mato na. Musa kiyulla? Uzur tara na hoódde dekí, onorá to zoni no hoite laiggón. Musa kiyulla? Kolimulla. Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam kiyulla? Macállah, undi goi hoiye to. Allahu Akbar. Ismail aláihis salatu wassalam kiyulla? Hábile, Zabihullah ri? Inge no, ede mane sa. Ismail aláihis salatu wassalam kiyulla? Zabihullah. Ene, Isa aláihis salatu wassalam kiyulla? Ato, macállah, faijje to. Kiyulla? Ruhullah. Hé? Isa nobi? Hé, oto cúndor gorí hoitó sar de, ekka gúrai garai hoódde, Isa nobi Ruhullah, hoódde, kúb cúndor hotá eri. Hé, Hózorote Musa aláihis salatu wassalam kiyulla? Kolimullah. Kolimullah mane ki? Allar loi beci hotá hoinna, Allar loi ki hoinna? Beci hotá hoinna no ki? Kolimullah, Kolimullah, Mutakallimullah no? Mutakallimullah no hotá? Mutakallim mane hotá hoinna de. Mutakallim mane ki? Ekkán matá de manúic hoi diya. Mutakallim mane ki? Eçe gostor nele diya, makami gostor nele de. Eçe gor mutakallim no ho. Ekkán matá de manúic ho ne? Mutakallim ere mutakallim ga ho. Hotá hoó de hone? Ibe ye hotá hoó de tolla ibar nam ki nam? Mutakallim. Eçe mutakallimullah hoiye, naki kolimullah hoiye? Kolimun mani beci hotá hoinna. Kolimun mani ki hoinna? Beci hotá hoinna. Musa aláihis salatu wassalam Allar loi hom hotá hoito de no, beci hotá hoito de. Keéngori beci hotá hoito? Keén hoiye? Allaye fusár goijje de. Hoó de tuáñr átor maze asé de íba ki? Tuáñr átor maze asé de íba ki? Eén zetót hoiye, hoó de íba laçi, eén hoiyére céc gorí no de. قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. Hotá barai félaiyi. Hoó de Allah, íba laçi, eén no hoó. Íba eggúa laçi, zibá loi añí fata fari, sólore hábai, zibá loi añáttu engori engori hoóde fara fore, íba loi aró beci ham asé. Lamba gorí hoiló de. Mutakallimullah na naki Kolimullah? Dekón né ki obosta, Kolimullah, Mutakallimullah buzái di, keén keén goijjé de hín. Hotá beci hoito, hotá ki goitto? Beci hoito. E Musa aláihis salatu wassalam ek din na rastar hañsabe áñçi zargói. Ek din na ki bar áñçi zargói bóle? Rastar hañsabe áñçi zargói, Allar loi hotá hoito zadde. Eçe bóle hoborstanor hañsattún áñçi zadde somot maze hotát gorí ere dekédde kobor uggúar maze dau dau agun zoler. Nauzubillah. Hoó de huzur, Musa aláihis salame koboror maze agun zoler né no zoler? Deí to, deí to. Deí to, nobi ókkole koboror hóbor rakíto. Dolil, dolil lon. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, Hozorote Ibne Masud rodiyallahu taala anhur torfóttu rowayot, مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير، أما أحدهما فكان لا يستتر من البول، وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Hozorot Ibne Masud rodiyallahu taala, Abdullah Ibne Masud rodiyallahu taala anhur torfóttu rowayot, tañí formadde ekbar huzur pak sallallahu alaihi wasallam duwa koboror facóttu zargói. مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين إنهما ليعذبان. Allar nobiye hoódde, e dunú koboror maze hoódde azab gorá zar. Ki gorá zar? Nobiye hoódde, ekzone kobor ot ki gorá zar? Azab gorá zar. Ettún ammáide Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu fusár gorédde, hoódde eçé bútottún hon koborot kiyólla azab gorá zar? Eén hoiyádde Allar nobiye hoódde, "أما أحدهما فكان لا يستتر من البول." Eçé bútottún ekzon hoódde fecáfottún no basitó, fecáf gorí faní hóros no goittó, fecáf gorí dhéle no zaitó, etólla azab ór. "وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة." Ar ekzon hoódde bicí bicí cugulhúri goittó, sutiyai goittó, ekzonor hotá ekzone lagai ditó, etólla bóli azab ór. Eén hoiyére uggúa házur dhággua loiyé, házur dhággua loiyére uggúa uggúa koboror maze ekkán ekkán ki gorí diyé, gari diyé. Yíanottún házur dhággua dónnan sabit óiye diya. Dekón na obosta, hádis íbattún. Tóile ei hísabe nobiye koboror hóbor rakító né naki no rakító? Añí ki buzáite saidde, fuain fonná dile laf ki yían buzáite saidde. Fuain fonná foraile laf ki de yían buzáite saidde. Ettún ammáide Musa aláihis salatu wassalam rasta bái añçi zadde, dehédde bóle uggúa koboror maze ki ór? Bicí azab ór. Uggúa kobor báci, koboror maze dháu dháu agunor maze zoler. Ettún ammáide Musa aláihis salatu wassalam Allar loiyóre hotá hoiyóre aibade, arek dinna bóle kobor íbar dhákottún zettót maze soli zar, etukkúnot maze bóle koboror maze dekédde ar azab nor, cántir maze asé koborwala. Cántir maze zettót maze deiló, Allattún fusár gorílo, "Malik, koboror maze, folana koboror maze yar agottún dekkílam de bicí azabor obostár maze, koborwala bicí azabor maze accíl. Allah, aziya aiyédde cómot maze koboror maze honó azab nái." Eén zettót maze hoiló, "Allah, yar age koboror azabor maze dekkílam, aziya kiyólla azab bondó ói giyé goi, aziya kiyólla eto cúndor gorí córnor siyaror maze boi táikke de dekílam." Eén hoiyádde Allah pak Porwardegare alom Musa aláihis salatu wassalamore hoódde, "Musa, kene de hoi faróne gótna?" Hoódde, "Ítarar góror maze manúic íba mara zadde cómot maze, ítarar maze uggúa masum bacca accíl, gura fua accíl. Fua íba goto háliya 7 bosór furaiyé, nizor maye Tourait foribálla bóliyore ustadore gosái dito nilo. Gosái diyore aibade ustade muntun loibade, etukkún cúndor gorí uzu banaiyore, ó Tourait zibá asé íba muntu loiyore, foilla cúruttún Bismillahir Rohmanir Rohim. Hoón na, Bismillahir Rohmanir Rohim. Eén zettót hoiyé, Allah hoódde, añí to bordac gorí fari de malik no. Keén? Uggúa masum bacca, zibá aijjó guná no sine, zibáttun honó dóronor gunár bac nái, honó dóronor logzisat nái, e bacca íbaye hoódde, "Bismillahi, ó Allar nam loiyóre cúru gorír, Ar-Rohman, zibá bicí rahám goróinna, Ar-Rohim, zibá boro meherban, íbar nam loiyóre cúru gorír." Eggúa masum baccaye añáre rahám goróinna hoibó, rahám goróinna no, bicí rahám goróinna hoibó, añáre bicí meherbani goróinna hoibó. Añí Allah e masum baccar bafore koboror maze azabot raitam honódin no fare. Ekbar bismillah foijjé de, e bismillar borkote añí Allah rahámot jucor maze aniyóre, añí Allah e fua íbar bafor koboror azab sompurno maf gorí di, córnor siyarot boó gorai dilam. Subhanallah. Toi dua, córnor ful, hé, ki hoó de, gulaf fulor moto boi táikke de. Moulana Usama sáheb, Moulana Ali Johar sáheb, hafizahumallahu taala wa raahuma, tará dunizon zodi ekhlasor sáte elóm tolob goijjé de óile, Allare razi goríbar niyote elóm tolob goijjé de óile, tará fottek din dinor maze homfokke ek fara Kuran, homfokke las no faille adá fara Kuran telawot gorédde, zikir askar gorédde, iín bekkúnor fokkottún zodi maar koboror maze foóñsedde óile, añáttun acá ladde, ei tará dunizonor maa zibá koborot asé, Moulana sáheb, dunizonor maar koboror maze acá gorí azab no táibo. Allah córnor siyarot boó gorai raikké, añí acá gorí Allah kobul gorouk, amin hoón. Te ei hísabe koborot cánti faite mone hoile dui nombor jinis ki rakí za foribo hoilam? Dhoóñr gorí mato. Nekkar, saiyo fua hoiba saiyo, fua ere 420 hodún asé na naki nai? Hodún asé de 420, 420 mane ki? 420. Saircó hoto? 420, birbizza mikká, éilla óile no solibó. Nekkar fua Allar nobi koit lagaiyé, أو ولد صالح. Nekkar fua ówa foribó. Abar cúdu nekkar óile no, zibáye ki goré? يدعو له. Zibáye ó maiyatolla dua goré. Íba maa óile ók, íba baf óile ók, bái óile ók, sasa óile ók, jeça óile ók, zibá mori giyé goi, íballa buli dua goré de. Endilla uggwá fua zodi duniyair maze rakí zai faijjé de óile, Allar nobiye formadde mori baade yó lafot táibo, subhanallah. Ei hísabe añárar Moulana Usama sáheb ar Moulana Ali Johar sáheb, tará dui zonor maa zibá asé, baf zibá asé, ekka ekka salaki goijjé né naki beci salaki goijjé? Dor gorí mato. Ekka ekka salaki né naki beci salaki? Arek zon asé? Subhanallah, hon na bái. Ín ekka ekka laf óiye né naki beci laf óiye? Bout beci laf óiye. Endilla, hodún hodún hoó, edún fuain fonnát di felaile soillom keéngorí, fol óiye de. Fol óiye de, fuain fonnát di, duniya yián keén goittá? Tuáñr hondilla aibó sinta goródde né, sinta gorá no foribó. Uggwá ayat monot rakíban. Allah formadde, وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Yiánor maáni óilde, duniyair maze زمین پر گھسیٹ کر چلنے والے جتنے جانور ہیں، سب کی رزق کا ذمہ داری اللہ تعالیٰ پر ہے۔ Subhanallah. Zedún zominor maze buke se surai soroinna januar asé, bekkúnor rizik doinna hon? Allah. Toi tuñí fua fonnát dile soli no faijjum buli hoi sinta goilla diba, háitte ne faitte? No mate ká, háitte ne faitte? No fare ne? Etolla Moulana Usama sáheb, Moulana Ali Johar sáheb, tará duni zon aró uggwá asé hoódde, ítarar maa bafe ki no goré, sinta no goré, di felaiyum Allar rastar maze, mosjidor maze mone hoilé 3000 tiar dóre fok goi, mosjidor maze mone hoilé 4000 tiar dóre fok goi, 3000 tiar, 30,000 tiar borkot, subhanallah. Sinta goijjó né? Eçé hodún bóle sóori goijjé de, dinna zanottú fusár gorí sailam de huzur, ki, sóori bóle, onor salary fade bóle 60,000 tiañ, hozar tiañ. Há, zil horí de jito, hoó zil horí de rana horíbo. Kiyá? Hoó de 60,000 tiañ, ene hoó de, mac firi aite 10,000 tiañ hozzo táke. Hozar tiañ hozzo táke bóle? 10,000 tiañ hozzo táke. Mouloi ókkol zibá 3000 tiañ beton far, íba iye solade saiyó na, thulki mari mari solibo. Thík né bethík? Thulki mari mari, hottoran istri maze dar gujja gujja goijjé. Yar baade onor íbar hánar mikká sailé bout uore. Hos hontú, Allah de deri. Hone de de? Allah de de. Tablet bebsa gore de íba, edde loi no fare goijjé, kural mal loi de íba iye. Engori soros hontú, ín Allah de deri. 3000 tiar borkot, 1000 tiar borkot. Ín kiyór borkot hoi faro na? Tiañ tulte zaile kurak gura fore de ínor borkot. Tiañ tulte zaile fara tiañ de wa, ínor borkot. Mon cóñço, mon nan cóñço zagói. Allah 3000 tiañ beton diyóre fonná foraidde. E 3000 tiañ betonor maze abar fara gan lowa fore, abar kurak gura fore, abar beçi aindor, ki hoó de, cuñçi baijjani funa fore. Edin gori ken Allah tui añáráre solodde. En hoiyóre mon cóñço gore duwa, banga dilor duwa Allah kobul gori kural mas dhoóñr gua haba. Subhanallah. Dekó né ki obosta? Tóile dui nombor or maze, kobor or maze ki zaibolla? Sóab zaibolla bóliyóre, dui nombor or maze fonta ki hoilam, torika ki hoilam? Nekkar fua eri zon. Ki fua eri zon? Nekkar fua eri zon. Ei hísabe nekkar fua eri zaile laf óibo né guná óibo? Namate ká guná óibo né laf óibo? Beci laf óibo. Beci laf óibo hoidde. Ehótolla Allah pak porwardegar alome añára fottek zonore nizor fuain cóin zin asé inore aleme hókkani robbani banai, háfeze hókkani robbani banaiyóre duniyaittún mori zaile yó sóafor baki boni fari dendilla fuain cóindore alem háfez banai faribálla toufik enayot formok, boro gori hoi amin. Howan hoilam? Ya howan giya? Duiyan? Ere hon goi duiyan hoiya? Mane duiyan giyé hoito saár de malla. Mane hoiyum hoiyé de howan? Tinnan iyan hoito saiyé de, Muhammad odde. Mane hoi felai de diyanan hoito saár de wa. Oi asole ene ki thík asé? Tar karone thík asé beta, dhonnobad. Hé, ken? Hoiyum hoiyé de howan? Hoi felai howan? Diyan. Ek nombor ki hoiyé howan sai? Sodkaye jariya. Dui nombor ki hoilam? Nekkar fua eri zon. Ki don? Nekkar fua eri zon. Allar nobiye formadde, hode sodka illa min sadaqatin jariya aw waladin salihin yad'u la. Yar baade Allar nobiye formadde, hode tin nombor or maze tuñí arekkán ham goriba. Ki ham goriba? Aw ilmin yuntafa'u bihi. Hode en ekkán elom raki zaiba, ze elomottún faida hasol gora za. Subhanallah. Ken elom? Ken elom eri zaiba de? Tuñí mori giyó goi, mori giyó de asá, fonná ekkán ki goijjó? Keéngori foráiyo, elóm rakí giyó mani, fuaindóre fonná foráiyo, fonná foijjé de íbaye ar zonoré forar, íbaye ar zonoré forar. Tuñí dila de elóm yián loiyóre silsila jari ói giyé goi. Zaite, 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 kiyamot foijjonto zat asé. Tuñí cíkaiyó de elóm yiánor maiddome, kintu suwab tuñí kobor foijjonto foóñsat táibo. Subhanallah, hon bái. Keno? Eilla suwab ke foóñsat táke, hotá asé. الدال على الخير كفاعله. Bála hamor mikká rahnamai goróinna zibá asé, íbaye bála ham goróinna gorí ze suwab, íbaye dahái diye suwab. Subhanallah. Íbaye alem banaiyé, fonná foráiye, íbaye fonná forí ze suwab, íbaye foráiyore suwab. Subhanallah. Ei hísafe elóm baki rakíto bóli hoódde óile, tuñí ze elóm foijjó, elóm yiánore zodi tuñí Allaré razi goríbar niyote foijjó de óile, Allar nobiye formadde, من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله لا يتعلمه إلا ليصيب به عرضا من الدنيا لم يجد عرف الجنة يوم القيامة، يعني ريحها. Allar nobiye formadde, eén ekkán elóm, ze elóm loi Allar kurbot hásil gorá zaito, Allar rozamondi hásil gorá zaito, endilla elómore Allaré razi goríbar niyote no foríyore, abar manúic ókkolore daháibar niyote foijjó de óile, duniyai hamabar niyote foijjó de óile, Allar nobiye formadde, moronor baade manúic íbaye jonnotor kúcbu uddá no faibo hoódde, golar maze ekkán onor kiyór lagam dibo, agunor lagam dibo. Ei hísafe onor oin fuwai fare de dóri no fare, oin fuwai fare de dóri no fare, eén uggwá hotá no hoó, añárar bácar maze de, eén elóm rakí fariba de, elóm fori fariba de, niyot haré razi goríbar niyot? Allaré razi goríbar niyot. Ei endilla ekkán elóm zodi duniyair maze eri rakí, eri zai faijjé de óile, Allar nobiye formadde, elóm ín loi zikká zikká faida hásil goríbo, ikká ikkáttun za suwab fa zaibo, tuáñlla uggwá borat zat táibo. Subhanallah, hon bái. Te éçe bútottun zagir fuain rakíle laf asé né náki nái? No mate ká? Laf asé né náki nái? Zagir fuain rakíle hondilla laf? Añí onoráre areggwá hádis hoi, céc gorí di félair. Areggwá hádis ki? Hóde zagir fuain rakíle laf ki soó na? Duniyair maze zetarare zagir fuain rakíla, ítara zodi eklasor sáte fonná foijjó de óile, moronor baade kiyamotor maçor maze ítarare hatar bandí tíya gorai diya zaibo. Hatar bandí? Un jonnot fati, jonnoti fati. Un hatar bandí tíya gorai diya zaibo. Jahannami ókkolor uwa muúntu añçe eñça loi zaibo. Subhanallah. Uitará ki gorí tíya dekké? Eçe madrasar maze meheman aile hodún fuain no tíya, en gorí tíya goraibo to, manúic jahannami gun muúntun háte thénge beri diyóre loi zaibo. Etún ammai de, ó zagir fua raikké de, in sóiyi hádis asé, tolla hoóidde. Óne zagir fua raikkíl de, íba muúntu foribó. Etún ammai zagir zai hoibó, ó fut, toré to añí no hái, añára no hái hába ailam. Masór hánda dhoóñr gán toré hába ailam de. Añára hái failleyó no failleyó, hái no failleyó, hái faijjé fán gorí táki toré hába ailam de. Aziya tui jonnotot zorgói, añár gín hái, añáttu jahannamot zagói foredde. Añáre ekká basaile faron na, saá na. Sáte sáte zagir fuaye ki goríbo? Fotibad goríbo, Allah, añár zagir zare jonnotot loi zai no faile añí jonnotot zaitam no. En hoibar sáte sáte, óine ki toré fonná foraille, óine ki toré hána hábaille, óine ki toré nastar thiañ dille, thík asé, tor zagir zare jonnotor faisala goillám. Subhanallah. Ei hísafe fuaindóre zagir rakíle laf ne náki gunári? Laf ne náki gunári? Sigaret há de, uggwá gulli sus hoódde, yar bade femor gul bóle, ki gul? Femor gul, red ruby, ki ruby? Red ruby. Yar bade asé de onor ki hoó de? Crane adda. Yar bade asé de suenga. Yar bade biri. Aki, laki. Laki bóle ar uggwá. Ín fúni de añí ekkán ekkán yad gorí di. Hotá buijjó né? Hoibálla maincór uwá. Gulli sus, uggwá 25 thiañ 20 thiañ, red ruby. Femor gul uggwá 20 thiañ hodún bese bóle. Te eto thiañ un no hái, eddin uggwá red ruby no hái, uggwá femor gul no hái, uggwá gulli sus no hái, thiañ un zaiyóre Belalor madrasat zai, otóba ikká ate face uggwá gorib mikká fuar átot diyó na. 20 thiañ, 20 lokkó kuthi thiañ tuáñre faida dibo, subhanallah. Faribá né incállah? Alem ulamare kodor goríba né incállah? Era ekela ulta aijjó niki? Honikkar guccá óibolla hoiddé no, hodún en goródde tolla hoiddé. Ken? Alem ulamar dam hoddúr asé hoi fare na? Allar nobiye formadde, "كن عالما أو متعلما أو مستمعا أو محبا فلا تكن خامسا فتهلك." Allar nobiye formadde, noóile tuñí alem bono, noóile mutaallim bono, mutaallim mani cíkoinna, noóile tuñí cíkkok bono, teacher bono, noóile tuñí student bono, cíkoinna bono, ar noóile tará hoódde ínore کان لگا کر دھیان کے ساتھ عمل کی نیت سے سننے والا بنو. Ítara hoódde ínore han lagai di, diyanor sáte, amolor niyote fúnoinna bono, yían ó no faille taráre muhábbot goróinna bono, yían ó no faródde óile, فلا تكن خامسا, fañs nomborot no zaiba, فتهلك, corto mahazuf, إذا كان الأمر كذلك, zodi endilla ói táikke de óile, فتهلك, hálak ói zaiba. Nauzubillah. Ei hísafe alem ulamare ekka kodor gora foribó náki beci kodor gora foribó? Bout beci kodor gora foribó. Ar ek hádisor maze asé, Allar nobiye formadde, الدنيا ملعونة وملعون ما فيها إلا ذكر الله تعالى وما والاه وعالما أو متعلما. Ibattún alem ulamar ahamiyot buza za. Allar nobiye formadde, somosto duniya, duniyar bútore za asé, bekkúnore lanot gora giyé, kintu Allar zikirore lanot gora no zai. Yar baade onor, Allar zikiror loi somporko rakóinna, Allar loi somporko rakóinna, tareyó lanot gora no zai, ar alemoreyó lanot gora no zai, talib elom ókkolore lanot gora no zai. Subhanallah. Ei hísafe alem ulamar kodor ekka asé náki beci asé? Tóile aziya alem boni aiccé hoódde yián kúcir hotá na ocántir hotá? Kúcir hotá na ocántir hotá? Aziya añár Usama bái ki ói aiccé de, alem ói aiccé de, hon hon bái kúci óiye sai, át tulo sai, añáttu beci kúci lager. Allah añár báiyoré sóhi torikaye dinor ham gorí faribálla, dini dawotor maze cómoi hárai faribálla kobul gorí louk, boro gorí hoó amin. Alhamdulillah, añárar báiyain saité bóli aziya raite rait bór kabar loiyóre gorí faittám náki no faittám? Ín goitté bóli yó kúci ói zaito, íba uggwá kúci ya, no faittá ba. Kúci gorón jayes asé né? Jayes asé. Hoótte, endilla tunur tunur goré diba jayes nái. Añí yián ekkán gorí hoi. Códe ekkán gorí uiththé hotá hoi félai. Eçé bout háfez ódiya, raite rait bór abazi ki ki hodin gade, cúruttu aiyóre kúb cúndor gorí aibó. شروع کلام میں کہتا ہوں میں بسم اللہ، پھر زباں سے نکلتا ہوں لا موجود الا اللہ۔ Kúb cúndor. اے صد ہزار شکر تیرا، اے میرے پروردگار، لطف تیرا بے کنارہ، فضل تیرا بے شمار۔ من نہ گنجم در زمین و آسماں، لیکن گنجم در قلوب مومناں۔ Kúb cúndor. Ar uggwá aimotto cér foribó, hoilla ari felaibó. سرور مدینہ ہے حبیب خدا تو، ہے رسول خدا تو، اللہ کیسے جاؤں مدینہ، بہت کٹھن زمانہ، کیسے جاؤں مدینہ، حکم ظالمانہ۔ سرور مدینہ ہے حبیب خدا تو، ہے رسول خدا تو۔ Cúndor. Yá tunur tunur cúru no aijjó. Ar hottún bade cúru óibo. E mahfelot manúic aiccé goni sailé 14. Mukabel báiyore banai dilam fun hára boiddo. Ín cúru óiye, yá tunur tunur cúru óiye. Cúndor cúndor gar ene ecki ókkol, onor nobir tarana ókkol gar. Gar de asé ibá baijjar, ham óibo né? Namate ka somaze din soledde tolla hoóidde. Gar de asé ki baijjar? Tal baijjar. Dud gom né hóraf? Sairé yó. Dud bála né hóraf? Bála né hóraf? Hóraf. Eçé dud hóraf koi mole. Dud bála né hóraf? Bála. Bála de bála, hondilla bála? Beci bála. Kengori beci bála? Hoóde faní háile tiraic more de búk no more. Bát háile búk more de tiraic no more. Dud háile búk o more, tiraic o more. Subhanallah hon. Endilla dud ín zodi honókiya onor uggwá lettinor foñsal uçal loile háibo né honikka? Dhoóñr gorí mato. Noka hár, dud bála né hóraf? Bála, bála ín noka hár? Lettinor kiyólla félaiye? Luçalla félaiye. Ó, cér foronnan bála, nobir ki hoó de, sirot foronnan bála, thík asé, Allar tarif goronnan bála, thík asé. Tobe hotá óilde, tunnur tunnur baijjonor harone foñsal uçar maze dud loile zen niki há no zai, nobir sirot o tunnur tunnuror lowa zadde óile há no zai, thík né? Jayes nái. Jayes nái, huzur tara buzérin. Jayes nái. Kiyá? Tal baijjonnan háram. Tal baijjonnan ki? Háram. Ehón tolla bóli, saité bóli, ín gorí faittó né ki no faittó? Sairgwá fañsgwá joma gorí félai faittó né ki no faittó? No goré. No ka goré? Yiánor maze faida asé de, yiánor maze sowab asé de. Onoráre hokkán hotá hoilam de, tinnán amol gorí zaibálla toiyar asón de incállah? Ek nombor or maze sodkaye jariya gorí zaibálla toiyar asón de incállah? Fura mosjid bañdí no faille duiyán ekkán it óile diban to incállah? Hoóde añára duiyán ekkán no, 10cán diyum it. Hondilla anibi, rastattú tuli anibi de, docá guraiye de tor, fiça háibolla. Rastattú tuli anodde, eçé hodún fotuwa di feler bóle, rasta gín jaiz óibo hoi. Aziya hoidde baziya, kiyór maze, Thénghalir maze, membor hoó de né, membor ekkán banaiyé, membor yían bóle imam sáfe nolor, agor gánot goijjóm de. Etodin baade hotá neeladde, komitiye hoódde agor gán goródde asá, etodin baade ekkán membor zurai faijjí de, yíanot noboiyódde asá, kintu agor gán hoó de, fotóttu it sur gorí aní banaiyé de. Membor kili banaiyé de bóle? Ekkán matá de manúic hoidde. Fotóttu ki aní? It aníyore membor banaiyé de. Ham óibo na? Dekón né ki obosta, etodin 8 bosór baade hoilé de hotá yían. Iín hoçódde ki gorí giyé dekón né? Membor gán banaiyé de ittún sur gorí aní. Ó Allah, manúic kendilla ói giyé ói. Allah añárar báiyain bekkúnore sóhi buz dan gorouk, boro gorí hoó amin. Ei hísafe sodkaye jariya gorí faribá né incállah? Gorí faribá né incállah? Hámaha goríbolla fura mosóit bañdá foribó náki honó tukura bañdíle ham óibo? Yar baade nekkar fuain, fuaindóre naththé cát diyóre, fuaindóre honó jim tini findaiyóre, añár fua itará duinzon deikké, añí misá hotá hoilé. Aziya waz uán Arkanot gilam hoilam de, yían ammá de hainte hainte niilam. Te eçé jubba tubba gat diyóre, ar hoto jubba no na? Fen findi ziyá de jubba, ite jubba íba no dile goijjá de. Jubba gat de, añí hoidde alhamdulillah. Yále tui jubballa foran di féle diba, dhoóñr óile ki tuaibó? Jubba tuaibó. Rahambas gonzi, gifini gonzi, cóe ro wa longi, yuji longi no tuaibó, ki tuaibó? Fen jubba tuaibó de. Cúruttún lóti ubbás zibáyore banaibó, foribás ziyán dibó, yían óibo. Allah kobul gorouk. Amin hoón. Ze ziyán cúruttún lóti gore, ite yían loi more, yían loi dóre de. Mane náki noó? Añára Cáf Bazaror, onora hon farar hon óibo? Tom Bazaror? Hozon Tom Bazaror deri, ekka mazar hári ezzon nái? Hé, añára Cáf Bazaror maze uggwá burga cáf accíl. Íbattú maik accíl de ikka, Boli Bazarottu, mikká ar honikkattú maik no accíl. Zedún maik bebohár goittó, burga cáf gún bebohár goittó. Ói na náki noó? Te ítar maze fua uggwá accíl de, burga cáf maincé kessú kessú sañfuru yó dhakito. Ki furu? Sañfuru dhakito. Toi burga cáf maik ainné din dekíyore wa, añí maik banaitam, ki banaitam? Maik banaitam, keén goittám? Alauddinor serak monot asé né? Thoinor serak. Thoinor serakor fundattún giyagán leférai, meçagán leféraile, meçigín félai di félai mottor, oçattú surai dile mottor íba ki ói zagói? Maikor dhík ói zagói. Eçattú meçi hozullu inut banaitam, inut banaiyóre cúndor gorí uore tuli ditam, kelar cótta gira mari mari lamaitam, tolottú micin banaitam de meçi loi, betari loi micin banaitam, ham ekkán engori hákka gorí felak banaitam, engori diyóre ó zala soñgora dite duwa, lendaiya, fetthaiya, cínnagu, eçe boi boiyóre, dini din bor ho, ho, ho gorat táitam. Kene waz, kene kiya, yián gaitam, muán za yiri. Molana Zokoriya sáb, rahmatullahi alai, Molana Muhammad Shafi sáb, hafizahullahu taala, tará duní zonor baf muazzin accíl. Íbaye hoito, ite hóde ya, dhoóñr óile maik loi kélaibo ya. Itará Allah, ei maik Allah kobul goribo fán lagera. Ite maik maik gori gori táke de, iín gori gori táke de, bata horo. En zettót hoiye, añáttu mammaye yían giya goijjé. Yá zettót maze waz gorí, mammaye hotá yían monot gorí di, tui gura táite, lenda funda, en en gottí, tor dadaye en hoil, azi en loi. Thík na? Gura táite ziyán gore, yían uore uçí uçí, dhoóñr ói háyate tákile yían goittó sa. Yále tui jubba gat diya diba, yále tui kurta gat diya diba, dhoóñr ói uçí kurta sára, onor ki hóde jubba sára, tuáñr fuaye fintó no saibó. En en goitte goitte honóddin dekíba de tuáñr fua háfez óiye, honóddin dekíba de tuáñr fua endilla alem óiyore, tuáñr muntun háziri Allah kobul gorouk, amin hoó. Faribá né incállah? Faribá né incállah? Añí beci lamba cúra hotá no hoi, onorar uggwá hádis buzaiyí de. Añí zeddúrottu faijjí, alhamdulillah, rait beci zargói 11ta baijjé, añár waz 1 gónta 10 minit óiye de yá. Zeddúr hoi, añí honó bekar tekar hotá no hoi, onora amol gorí faribá de endilla kessú hotá hoi. Tinnán amol, ek nombor sodkaye jariya goríyum, dui nombor maze nekkar fuain eri zaibolla cesta goijjum, tin nombor maze elóm, ze ziyán zani yían ar ekzonore zanai dibolla cesta goijjum, thík asé? Asé né náki nai? بلغوا عني ولو آية, tobligor zadde nize cíkero, ar ekzonore cíkaro. Nize cíkero, ar ekzonore cíkaro. Tuñí zeddúr zainno, eddúr elóm ar ekzonore cíkaiyo. Yar baade zodi mara zadde óile, tuñí mara zadde óile, íte amol goríyore ze sóab faibo, tuáñr eçe uggwá borat foóñsat faibo. Subhanallah, hoó na bái. Ei hísafe tinnán amol gorí faijjum né incállah? Dhoóñr gorí matan gorí faijjum né incállah? Allah pak porwardegar alome añára fottek zonore e tinnán amol mariddáte hoóñri dóriyore fottek zone faida hásil gorí faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoi amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Incállah, añárar Usama bái, yar baade zaiyóre añárar Molana Ali Johar sáheb hafizahullahu taala, tará duní báiyolla, aró uggwá bái alem asé bóli hoibo, honnúa asé né? Mazori bái, há? Górot. Yá uggúa asé, yar bade baffa asé, bóle bafe aiccé né? Macállah, nurani cehera. Toi ibá baffalla dua goríba, hás gorí yóre. Añár mami zibá mara giyé, ei córnor taj ókkol, matár mukut, matár taj, onor, asmanor tara, e unor ma mara giyé de, dua goríba né incállah? Waz fore de faida óiye né gunari óiye? No mato, faida óiye né gunari óiye? Aziya waz fúniyóre, fuain fonnát dito, honikka misá hotá no hoiyon, ók hotá gán hoiban de. Aziya waz fúniyóre, dini elóm cíkebálla, fuain fonnát dibálla, madarasat dibálla, háttú háttú azzul age, sai háttú lo sai. Misá hotá hoólla ya. Iín añí ene tulte hoiddé no, dile dile, honikka dile aiccé né? Bekkúnor dile aiccé né? Ók hotá, dile dile bekkúnor aiccé, añáttu uggúa fua óile hámaha háfez adde alem banai monot asé? Ya hodún hodún fonnát no de to, iín keittá hoó de, 3000 tiya beton, maincór kurak gúñça fore, tor kualor maze jáñça foijjé de. Jáñça foijjé de, iínoré íñsa goródde, jáñça foijjé de, kualor maze. Kiyá? Alem banaité yíanoré íñsa gorór mani ibá, manúic ibáre Allaye gom mikká ni zane náki hóraf mikká loi zargói? Alemoré íñsa goródde yá. Iín hoó de añáttu maga fore de iín no fore, iín fonna. Ó, iín fore, iín modde 10 kelas foraile mottor, teli teli Ingrazi leki faille mottor 8000 tiya. Teli teli Ingrazi fori faille mottor ki? Kire, no ki kemfor maze teli teli hono moitta? Añár górot uggúa asé, fonna fora de bóle, hagami haliya foraibó de ibá aijja buzáilo. Buzáile ibá yad goríbo, beinna raitta, beinna uibá fora goi. Beton bóle 9000, beton hó házar? 9000, añára eçe gúci felai de 9000 tiya no fari hoiddé. Allah añára bekkúnore sóhi buz dan gorouk, boro gorí hoi amin. Eçe arekkán hotá asé, yián no abar saiyó. Maga foron, Ingrazi foron, yián háram de no. Yián ehónor zomanar maze aró beci zoruri. Ehónor zomanat aró ki beci zoruri. Tai mani Arobi elóm no foribó niki? Tai mani Arobi elóm no foribó niki? Iín no foro, iín no foro. Duni mikká kamiyab ó. Ek nomboror maze añárattún Arkan sári aijja foijjé de, fiça há foijjé de, ek nomboror maze añárattún Ingrazi cíkkito, Barmis cíkkito estom no tákanor harone. Thík na? Etolla Arobi elóm cíkiba, onor din mozin soli fare de dur cíkiyóre, ziba tolobul ilmi faridatun ala kulli muslimin, elmul hal zará hoó, elmul hal zeddur forile coriyot mozin sola zai, eddur foriyóre Ingrazi Barmis cíkile hono osubida nai. Thík né bethík? Amol gora foribó. Ingrazi foron mani dari erai felon, Ingrazi foron mani naththé haçon, Ingrazi foron mani duizon duizon fúañti fúañti gofi gofi zon, iín no. Ingrazi foródde kiyólla? Ingrazi foriyó jonnotot zaibar acá asé. Ingrazi fori ki zaibar? Jonnotot zaibar acá asé. Ó Allah, Ingrazi foridde koumor hédmot goríballa. Allah, Bormis foridde koumor hédmot goríballa. Ó Allah, Ingrazir maiddome yó din mozin sola za. Endilla Bormisor maiddome din mozin sola za. Hádis Ingrazit asé, hádis Bormisot asé. Onor Kuranor torjoma Ingrazit asé, Kuranor torjoma Bormisot asé. Ín foriballa foridde, dhaktori foriballa, koumor hédmot goríballa. E niyote zodi honokka Bormis Ingrazi foijje, e Bormis Ingrazi jonnotot nibo, subhanallah. Añí hono Bormis Ingrazi re hoiyí de na? Náki dini elóm cíki zeddúr sola fore eddúr gorí cíki baade Bormis elóm cíki to hoóir? No mató? Bormis elóm duniyair maze zeddúr zorurot rake eddúr fora foribó. Añí onorare uggwá mesal di. Mesal ekka háli beci betar óibo fán. Añí onorare hoi. Honokka letrinot no zaiyum hoile faribo na? Dhoóñr gorí mato. Faribo na? Za foribó de na hámaha? Letrinot za foribó. Accá, letrinot maze zadde asán no zai honokka no fare. Zai baade ham sári gile 1 lak tiya dim hoile táibo na? Letrinot hámaha za foijje na náki no fore? Zorurot fura ói giyé goi, 1 lak tiya dile táibo na? No táibo. Bormis engori cíkibo de, duniyair maze soli fare de, eddúr Bormis cíkibo, letrinot za fán. Cíkka ói giyé goi, letrinottún zen niki neelte hoó no fore, neeli aijja goi. Engori ore ín bad di dinor hamot lagi za goi, subhanallah. Ín añí hoiddé no, boro boro muhaddisine keram ókkole mesal di diba hoiyí de, añí nokol goijjí de, añár fokkóttu hoiyí de no. Allah pak porwardegar alome añára fottek zonore za kessú hoilam, ín mozin amol gorí faribálla toufik enayot formok. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Ya Allah pak, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, aijja añára kessú mumin ókkol, kessú Kuran hádis loi muzakara gorónor baade, Allah, añára beggúne ekhlasor sáte somosto zibonor gunáttun touba gorír. Allah, boro goijjí, cúto goijjí, zani goijjí, no zani goijjí. Ó Allah, zedin guná goijjí, beggúnottún ekhlasor sáte touba gorí di. Allah, tui añára beggúnor toubare kobul gorí loi, añárar somosto guná hotá maf gorí de, Allah. Ó Allah, matár sul óite théngor nok foijjonto guná loi baraiyán. Ó Allah, tor dorbaror maze e obostát zodi aá fore de óile beci corminda ówa foribo. Kibire na bar cele goflot haddo ki na bozani. Kibire na bar cele goflot haddo ki na bozani. Kiz bobod ahdi riya bugz gibat dushmani. کون بیماری ہے یا رب جو نہیں مجھ میں ہوئی۔ عافني من كل داء وقض عني حاجتي. إن لي قلبا سقيما أنت شاف للعليل. Ó Allah, guná beci gorí félaiyi, cóitanor dúkat foriyóre. نفس شیطان زد کریما رحمان، رحمتت باشد شفاعت حاکمان. اندر آدم کز بدن جانم بری، از جهان با نور ایمانم بری. گرچه یا رب ہم سراپا ہے برے، اب تو لیکن آ پڑے در پر تیرے۔ ہر گھڑی دینے کو تو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔ Ó Allah, ó Allah, hán musara háiyore touba gorí de. Ó Allah, tui añára beggúnor guná hotá aijjar mojlisottún uçíbar age age koma gorí de, Allah. Ó Allah, añárar bútore zedún biyaram asé, beggúnor biyaramore cefa gorí de, Allah. Ó Allah, hás gorí añár gestrik biyaram manore bála gorí de, Allah. Ó Allah, alsar biyaram manore cefa gorí de, Allah. Ó Allah, aró zedún báiyaindóttun boro boro ocúk ói asé, beggín bála gorí de, Allah. Ya Allah pak, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, añárar bútore zedún gorib guruba asé, tarár zoruriyat ókkolore tor gaibi házanattún furon gorí de, Allah. Ó Allah, hás gorí aijjar mahfil kaim goróinna, ó Allah, janab murubbi Yusuf sáheb, Allah, nizor boro sele Moulana Ali Johar sáheb, ó Allah, yar baade Moulana Usama sáheb, Allah, ar uggwá cóñço bái alem asé buli hoór, háfeze Kuran. Ó Allah, aró zedún bái boináin ókkol asé, beggún óite loi. Ó Allah, janab Yusuf sáhebe nizor ahaliya duniyattún furai giyé goi. Ó Allah, aijja nizor fua holizar tukura janab Usama sáheb, Moulana sáheb sede. Ó Allah, aijja nizor maa táito buli hoto dóronor kúci no goittó né. Allah, nizor maa baf duniyattún furai giyé goi, góror maze gulaf ful fuitte de sai no fari. Allah, doya gorí, maya gorí, janab Yusuf sáhebor ahaliyar koborore cánti gorí de, Allah. Ó Allah, gulaf ful fuitte de Moulana Usama sáheb, Moulana Ali Johar sáheb, Allah, ar uggwá foróinna fua asé, Allah, tará beggún bekkúnore dilor maze hedayot dhukai di, dilor maze rahám dhukai di, maa bafolla beci beci dua goróinna hísabe kobul gorí lo, Allah. Ó Allah, janab Yusuf sáhebor foribaror maze hamanit, rizikot, elomot, hayatot borkot dan gorí de, Allah. Allah, tar foribar bekkúnor ducmonore dusto banai de, Allah. Tar foribar bekkúnore moronor somot maze kalma nasib gorí de, Allah. Ó Allah, moronor baade koboror cánti gorí de, Allah. Kiyamotor maçor maze houze Kousoror faní filai di, arcor tole zaga nosib gorí di, Allah, ful seratore bijolir moton far gorai di, namaye amalore dhen átot di, tar foribar bekkúnore ekkattha gorí, tor nobir sufaricor mustahek banai, Jannatul Firdausor ala makam dan gorí dis, Allah. Ó Allah, aziyar mahfelot zedún báiyain házir, bekkúnore elom za zainne ín mozin amol gorí faribálla toufik dan gorí dis, Allah. Hás gorí bekkúne añára tor dorbarottún dorhasto gorí de, Allah, moribar age age sodkaye jariya gorí zaibolla. Ó Allah, alem hafez fuain cán, Allah, nekkar fuain tuli faribálla, Allah, elom cíke dinottún faida hásil gorí faribálla toufik dan gorí dis, Allah. Ó Allah, gura gura fuain cán ókkol za talib elom asé, bekkúnore sóhi talib elom hísabe kobul gorí lo, Allah. Ó Allah, maa boinaindore pordawali banai de, Allah. Ó Allah, mahallar maincóre namazi banai de, Allah. Ó Allah, mujahidin báiyaindore kobul gorí lo, Allah. Mujahidin báiyaindor somosto zoruriyat ókkolore furon gorí de, Allah. Ó Allah, tor torfóttu huzur pak sallallahu alaihi wasallamor hañsé házar házar durud salam foóñsai de, Allah. Ó Allah, añárar dua zodi kabile kobul no ói, huzur pak sallallahu alaihi wasallamottú faile añárar duare kobul gorí lo, Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.